Baby Rigel, mama mo. Baby, madilim. Ito. Ganun pa rin. Madilim pala yan eh. Baby Rigel, sarap-sarap ng tulog, oh. Mamam. Puging, pugi. Dito, basura. Ayan, oh. Ginagawa mo pa Mukha ni dito. Papa. Diyan mo kami. Tapos, abakan mo. Baby Rigel, kasi Papa. Mama. Huwag mo yung anuhin. Mama. Isingin mo na. Ayan. Bango. Pulbo. Gisingin mo. Bebe. Parang Nagugutom na to. Pag nagising to, dudok na naman kay Mama. Ayusin mo. Ano, naka-video ba yan? malama. Ayusin mo. Na-cute. Mama. Ayan na, pinapanood ko. Ano sa taas? Tama na yun. Gising na ang bibi. Stop mo na, dali. The hairs. Mikay, wag mo nga pato ano yun. Gisingin mo na. Be. Cute na cute. Baby Rigel. Mama. Tama na yan. Ganun ba yun? Ito yung mama mo. Baby Rigel, oh. Mama mo. Ubusin mo yung gatas. Sige.